mojej strony krótko, no jeżeli się nie strzela bramek przez 60 minut, no ciężko jest wygrać. Może byliśmy tą stroną dominującą dzisiaj, ale nie byliśmy w stanie, może nie chcieliśmy zapłacić za to, żeby strzelić jedną bramkę, żeby być po prostu tam przed tą bramką, żeby oboje to nie musiała być piękna bramka, myśmy niekiedy chcieli wjechać już z krążkiem do bramki, ale dzisiaj był taki mecz, że ta drużyna, która strzeli pierwszą bramkę, prawdopodobnie no tak się stało, to oczywiście w dogrywce, ale my nie byliśmy w stanie się zapłacić właśnie tej ceny, żeby wygrać ten mecz, żeby graliśmy może nieźle, ale to jest za mało, żeby wygrać przede wszystkim na wyjeździe. No jeżeli się nie strzela bramek, no to jest bardzo ciężko. Dziękuję. Zbytočný rešpekt sme mali pred súperom, pretože cítil som aj ja, že neboli vo svojej koži. A my to isté po prehre z Tichy a vlastne tréningov, ktoré sme absolvovali minulý týždeň, tak my sa dostali do situácie, kedy nám trošku prestali ísť nohy. To sa prejavilo hlavne v Tichy. Dneska som si myslel, že to bude trošku lepšie, ale ten rešpekt nám stále nejak zväzoval nohy a vyprodukovali sme hlavne v obranej tretine toľko problémových vecí, ktoré našťastie nevyužil súper. Na druhej strane asi to bola odozva na to, že sme mali dve silné presilovky 5-3 a sami sme nestrelili gól. Bol to zápas obidvoch strán skôr taký utrápený, bojovný, viac menej taktický a s prihľadnutím na tie okolnosti, toho rešpektu a si niektoré veci ich učím nové, tak podali sme tímový výkon a to nás vlastne, za ten tímový výkon sme potom vlastne boli v tom predĺžení odmenení a hráči naozaj aspoň nezdávali vieru a verili tomu, že tento zápas sa dá s týmto silným superom spraviť. Dziękuję. Bardzo proszę o pytania. Kto jest najlepszy w drużynie? Kogo pan by wyróżnił? Tu mňa Fiker. Tak. Przemek. No pytanie do pana Jacka Płachty, jak jeszcze pan tu przyjeżdżał z GKS-em Katowice, po przegranym meczu wchodził pan na konferencję zdenerwowany, taki dzisiaj uśmiechnięty. Leszek Laszkiewicz nie strzela do pustej bramki. Nie zależało wam tak do końca, żeby wygrać ten mecz? Nie, to nie chodzi o uśmiechnięcie, tak jak powiedziałem. Nawiązuje do sytuacji w klubie oczywiście. Że myśmy po prostu dzisiaj chcieliśmy wygrać po prostu gdzieś nie, na 60-70%, ale to się nie da. No, musimy na 100%, każdy mecz, każdą zmianę, każdą szansę. Jak mamy szansę, to tam tą siatkę musimy przerwać. A dzisiaj nie było tego widać. Chcieliśmy tak choćby trochę, może nie zlekceważyliśmy przeciwnika, ale chcieliśmy wygrać po prostu za małym nakładem siły. Ale się nie da. Obojętnie jaka to jest drużyna, czy to jest z pierwszego miejsca, czy z tego, nie da się. Jeżeli się 100% nie w każdej zmianie, w każdej tercji, no to jest ciężko. No, Myśli pan, że problemy w klubie mają na to wpływ? My te problemy mamy nie od wczoraj, nie? To już my się borykamy z nimi jakiś tam dłuższy czas, a nie graliśmy źle, przegraliśmy dopiero jeden mecz, więc ja myślę, że to nie jest jakiś tam, ja myślę, że jeżeli wychodzi na mecz, no to się zapomina o niektórych rzeczach. Przynajmniej wiadomo, że ta sytuacja się kumuluje, ale no, nie jest to na pewno jakimś usprawiedliwieniem w dniu dzisiejszym. Na ile procent grają Gabriel i Malinka? Czy oni dużo mogą lepiej zagrać? Na to sobie Senka doniesą, aby grali lepsze. No właśnie, na ile procent oni w tej chwili grają, na ile mogą grać lepiej? Pan ich zna, pan ich oglądał, my ich nie znamy, więc trudno nam to... Ja Gabriša tiež som akože bral, ja som ho videl pred niekoľkými rokmi ešte v Extralíge, čiže roky som ho už nevidel. No? S tým, že vznikla, my máme problém v obrane. Tak to, čo bolo momentálne na trhu v Slovenskom, to, čo som videl, čo by malo prísť z Ameriky, tak to nechcem, lebo to je ako veľká neznáma, áno. A Barinku poznám, ten sa potrebuje rozkorčulovať, on je rýchly korčuliar, ale sú tam veľké rezervy. Percentuálne sú tam veľké rezervy, ťažko. 50% czy więcej? No, ale dajme tomu, buďme k ním dáko veľkorysí na 60, dobre? Jeszcze do trenera Płachty. Co najbardziej zaskoczyło w grze Unii dzisiaj? Czym was zaskoczyła drużyna? To jest ciężko powiedzieć, co tam w grze Unii. My patrzymy, przyjeżdżając na każdy mecz, patrzymy na siebie. My chcemy wygrać każdy mecz, my chcemy grać na 100%. No dzisiaj, no jak powiedziałem, no nie było,
może jakoś z gry nie był to taki, jak to trener powiedział, szarpany mecz, trochę taki śpiący, można powiedzieć, momentami. Potem przewaga Unii trochę w przewagach. Potem myśmy mieli swoje przewagi, też nie wykorzystaliśmy, więc no ale tak jak, że ta drużyna, która włożyła dzisiaj więcej, można powiedzieć, serca, więcej woli walki, więcej chęci zwycięstwa, wygrała. No, myśmy to nie byli, bośmy przegrali. Jeszcze jakieś pytania? Tak, do poprawki przede wszystkim po tym meczu gry w przewadze, bo napadano skutecznie podczas tego elementu. Do poprawki po tym meczu gra w przewadze. 5-3. 5-3, 5-4. Szkoda tyle mówić, tak? Ale to trénujeme nie že minúty, hodiny už. Presilové hry, oslabenia presilové. A dneska ste videli výsledok. Zero. Viete, to je ťažké, keď chýba technika, rozum, videnie, to je ťažké, oni majú super manča, oni si to vedia hodiť, oni si to dokážu prirať. Tu niektorí hráči majú obrovskú snahu a to umenie musíme nájsť, musíme ich k tomu učiť a to je dlhá robota, dobre sa robí s mužstvom, ktoré vie, čo chce, že má myšlienku, má ruky, má dobré korčovanie, silné, ano, ale keď máte robiť silu, keď máte robiť techniku, keď máte robiť defenzívu, ofenzívu, taktiku, no to je takýto stropec problémov a na druhej strane chce byť niekto hore a toto je Dream Team, ktorý ako, dobre, že už niektorí odišli, ale predsa len tí hráči trošku toho viacej vedia. Sú skúsení, vedia čo s tým pukom spraviť a preto aj očakávam od tých hráčov, čo tu máme, relatívne starších, že dajú do toho myšlienku a mladí to musia jazdiť, to sa musí zrážať. No a nie sú na takýto asi spôsob zvyknutí, oni sa na to musia zvyknúť. Ak sú napredovať hore a zvinúť hokej hore, tak na to jednoducho musia robiť. No, to nemôže mladý robiť makra a nikým sa nezrazí cez celý zápas. Hej? Však ste videli, koľko príhrávok sme stratili v obranej tretine. Však to je vražda na hokej. To, že oni nedali góla, tak to neviem, tomu nerozumiem, áno? A bavia tréner, tak asi kolaps. Hej? A nechca, nemôže mám puk na palici a prihrám superovi na palici. Preboha. Čo, nevidím? Technika. Už keď máme jazyk aj niekde po kolena, tak to musí dostať do stredného pásma. A hovorím im to stále, ale to sú moje problémy. To sú nie ich problémy, ani vaše. To sú moje problémy, ja to vidím. A už rozprávam toľko, je to rozprávanie, už mám toľko. Na hlavu, vysoko. Ale bohužiaľ, máš taký materiál, taký musím robiť.